Margaret Gesaro Ombasa, nigo chiarenge maragoba saa mbiri, ekero omogaka asogete gochia isiko korara arigererie ecompound arore ng'a naki ere, akaika gesieri kia enyomba tokoagacha akaumera rimosu rigondo, korwa abwo rende ogochia gosoa gochia ime akanyora na egento geitire gekwete, agatorangeria tokarigereria, tokarangeria na abaamate bagacha bakarigereria, tokanyora na egento geitire gekwete kebekireee mpaka riruba ime, rigotothreaten ng'a tobwenerete gokwa, naende twasaririe ebinto biabo, twakorete amagoso koreta abasabi bagacha gotosabera. Bono iga etakeire tobakane chibesa chiabo basaririe elifu mia moja arubaini, tochibeke ase echoo, bachinyore ororo, tosoe nyomba torare twetuntube mpaka botuko, mpaka boki mambia tomanye koboka. Egento ekenene bagotogunia, nkeri ng'a tobae ebinto biabo, ebi batumegete chibesa chinyinge ase eng'encho y'okobirigia. Naimogetie egetambo keria botuko ekero narangeretie abaamate, ngakera na omochairman one bwa echumuiya y'esimi, nkamote nkamoeresa amang'ana atonyorire, omochairman akaimokia egetambo kero, oreta omosasiroti, omosasiroti oikire iga iga, na abaamate mbarenge ororo, oimokirie egento ekio, ekero akorire amasabo, okerire ochire gosaba, ogenderera gotosaberania naintwe ase efamiri. Nyasae Tata otakoera, mbuya mono ase eng'encho y'oko y'eamate iga, na okwegena obwate gocha asore. Rora ekiakorekanete ase obotuko bwa rero, ase okoreta omonyamoiga oyoitire naende oyogotioka chindoso ase enki eye iga. Ebirenga biabo aye nobimaete mono gotobua ntwe. Ayabankire amabe ase goetera ase okoretwa kw'egento eke iga, nigo tokoyagikeria na gokoboria aye oyobuete onsi na ogotanga onsi. Nyare gotanga abana bao korwa ande onsi amabe, obae oboremu, obae okwegena ogoisaine, erinde bagotamere aye. Na baria bonsi bakogosereria abanto bao ase goetera ase ebinto buna ebi iga, abatari nogwancha okuya gochia ase bare, nyare gokoboonchora chinkoro chiabo, erinde nabarabwo barore oborabu bwao, batige ebinto ebi iga bia Shetani, erinde bachiche ase enchera y'ogotoorigwa ey'Omwana oye atoreteire. Tobasa kobaa omorembe goika beitire ebibe biabo, na barabwo bakomanyire. Nigo togosaba aya onsi goetera ase Kristo, Omonguru oito. Tata oito ore igoro, Erieta riao risikwe, oboronge bwao boche, ogwancha kwao korekane Inse igo buna igoro. Otoe bono endagera yaito ya bono, otorusie ebibe biaito, buna ntogotiga abagosira. Naimogetie egetambo keria botuko ekero narangeretie abaamate, ngakera na omochairman one bw'echumuiya y'esimi, nkamote nkamoeresa amang'ana atonyorire, omochairman akaimokia egetambo kero, oreta omosasiroti, omosasiroti oikire iga iga, na abaamate mbarenge ororo, oimokirie egento ekio, ekero akorire amasabo, okerire ochire gosaba, ogenderera gotosaberania naintwe ase efamiri. Intwe ntobwati riomana ase efamiri, nonye na ase abaamate baito ntwana komana, gotatiga na oborwaire bore ororo korwa nachagete korwara nkare, narwarire engaki entambe, mpaka goikera iga bono nindwarete, naende buna nanyorete ebinto ebi iga twabinyorete, igo bado omobere one nabo oigwete bobe. Ekenyoro eke gekorokwa mominchori ime, kegotoka ase egati ya nyamiobo na mang'ere.